Siyandvusela Maswati. Ngingumake Sibongile Masibuko, umholi weNgwane National Liberatory Congress. Namuhla sihamba sinamabhalane lomkhulu wenhlangano, Comrade Moses Ndlela, who has seen it all from roots up to here. Sitsite-ke sibonge Mageba lokuthi usinike lithuba sito-celebrate lo 60 years silamgwaqweni, sikhuphuka tintsaba, sihudleka la sihudleka khona kusukela nga-1963. Le presentation yethu itawuba kutsi sisukaphi, bese ke leta latayibeka mabhalane, who did not just read it from papers, who lived it. Utayibeka ke kanjalo Maswati, ayicale ukuthi kwacalaphi struggle, abenganani yena, sesikuphi nyalo. Mine ke ngidasengithi ema consequences simo lesikuso nyalo nekuthi sibona ukuthi kubhekwethe. Ngiloko nje Maswati. Siyabonga kusinika lithuba ukuthi nisive si-NNLC. Amandla. Sanibonani Zulu, ngabe uyangiva? Uyangiva Zulu? Yes, uvakala kahle mholi wami, uvakala kahle kakhulu. Cha, siyabonga lethuba e-Democratic News losinika lona singuNgwane National Liberal Congress. Yeah, leadership ngiva ngathi kunenkinga kancane la. President, angathi ukuthi ngimi noma uva kabi mabhalane, kodwa nje ngiyacela ungene usho ukuthi kunalapho kuwe uvakala njani. President, yes mabhalane, Mr Ndlela. Mr Ndlela, ngicela yes, President, angathi ukuthi wena bowumuva njani ngalapho. Ngiyacela nami lapha ekhaya Maswati Amahle nisitshele ukuthi nimuva njani nobhala ngaleno kavakali. President, umuva njani wena ngalapho? Hayi, ngathi akevakali, angathi noma ngantshintsha indzawo la kuyo yini, but nangabe vele kulukhuni sitaba na plan B. Ya, ngoba sowulahlekile vele, ngiyacabanga i-network President. Awu kodwa Maswati Amahle, sinebaholi, sina NNLC, sina President Mana Masibuko, sina nobhala jikelele Mr Ndlela. Awunamhla Maswati Amahle niyawubhema nikholwe, ngoba labaholi laba kudala bala emgwaqeni bayajati letinsa uma 2009 ihlalisekani nifunze kuna i-NNLC. Akodwa NNLC nemandla mani, Khongolose nemandla mani. President, ngiyawucela lokuthi siphushe nobhala ngasekabuyile, ngiyaku-indicatela nawe ukuthi sobuyile nobhala. Kwanyalo ngiyawucela President, siphushe my leader. Ngathi unenkinga ye-network. Yes, kunjalo Maswati lamahle. Siyabona lokuthi mkhulu walokwajabisa kumbe umfana wakhe uyayithatha le network lapha ekhaya eSwatini. Itolo besikhala ngangoko zabantu naye angakhona ingena nayo. Ngiyabona nebaholi bami lapha, inkinga i-network, Maswati lamahle, kodwa siphezu kwayo. President, ngiyacela ungivulele i-mic, my president. Maswati lamahle, sina president make Masibuko, sinanobhala jikelele Mr Ndlela la we-NNLC. Yes, ubuyile president. President, singebakho, my leader. Ah, siyanibingelela Maswati. Bengithi kuyala kumabhalane, futhi unenkinga vele yale network. Ah, sithi sing NNLC sithi kulomnyaka elesikuwo lo 2023, satalwa nga-1963, sesikubonile konke lamgwacweni nekuhudleka nako konke. Maybe umuntu angalanza lokuthi i-NNLC ema founders ayo, Dr Ambrose Zwane nalabanye, nemntwana enkosi Dumisa nalabanye, le character yayo yayivele iyi character le i-political party emaciniso, ngoba nakhona la khathi ebukhosini kwakukhona bemaciniso labalimela liciniso to the bitter end. Umntwana enkosi bethusile, i-firstborn yaSobhuza, ngilomunye lobeka la khathi kule political party. Lokukhulu lesasikulwela ngalo 1963, sasilwela ukuthi Mbondo ngelanga iphathi le characterized lethi sekelako labo labaphuyile, labo labagcilatekako, bangaholi lutho, labo tihlupheki netinhlwembu, iphathi lenjalo. So ngalo 1963 lesitelega lesingisona semisalive sasibuka ukuthi vele lamaswati aphakeleka kahle yini. Angisho nje Mageba lokuthi leliningi lebantu banako lokuthi ehulumende wangalelo langa unemali. Sike sakuchaza ke simkhongolosi lokuthi cha, phela kude uhulumende lonemali, hulumende nguwe wena leswati. Wena nawungena esitolo uthi ubhadele eshukela, bese kwelekwa umthelo ngetulu. Bese ke lo mthelo ke njenganyalo nje lo sikhuluma nje Mageba, lo mthelo nje ubuthiwe 24 billion, lomunye uthethwe egedeni, lomunye bothathwa la kithi nasithenga la titolo, ukhanze sobhadala more, lokwenza lenzengo yalento loyithengako, bese kwelekwa ngetulu, kushaywe bese kuthi la phasi sekuthiwa VAT seyiyathathwa, ithathwa nalabaphuyile, ithathwa nakulabahlwembu leyo mali leyo. Sitha sikuchaze lokho ngoba baningi Mageba labacabanga lokuthi imali yetinkundla ngani niyayidla imali yetinkundla. Kude imali yetinkundla ledliwa, sidla tikhwepha tetfu, nalabasebentako babhadalwa ngetikhwepha tabo noma bathi sebenti tembuso. Ngikho-ke tintfo leti asitichaze. Hulumende umsebenzi wakhe kuphakela lo hulumende wangalelo langa, njengalona nje wembokodvo, lokuthi imbokodvo ngiyona political party leyasala. Lokuthi ke kwente kanjani. Kuze kuhambe kungene lo 73 la inkosi Sobhuza yatembesa ngawo onke amandla asabangange waNkulunkulu. It's for another day, it's for another day. But what we know ukuthi lala sikhona khona nyalo ngemandla la overwhelming, emandla langange waNkulunkulu lesesesaba lesesimesabela naye lolo besuyembeswa lamandla lawo, emandla ukuthi noma kufe bantu, angibekise nje, bantu ba kwaphuma i-order, munye-ke lophethe emasoja, munye lophethe emaphoyisa, munye lophethe emawadi, bagqunyuselwa lapha emlilweni lapha kumathapha, bashiselwa ukuthi bashise ema-crate etshwala, bagcunyuselwa lapho. Kuyatiwa munye lokhokha i-order, munye lo wakhokha i-order ngaNovember 14 ku Black Wednesday, kwashaywa abantu, labanye bafa sangabuyi, labanye bangabuyi lebesifundza nabo ngaleso sikhathi. Ngithi ke Maswati, le mali njengaloku ngu 24 billion, imbokodvo yona, ngoba nje baba nemanifesto, imanifesto ye-political party ithi wo lokwehlukile, ithi wo kutempilo sitawenta nabo bantu, sitabentela ukuthi belashwe mahala, sitawakha sibhedlela, silandze maqobhela bodokotela bangabe bewela, sitawenta umshwarensi wekwelapha umuntu noma ngangibani. Le manifesto ibhaliwe, bogogo nabomkhulu batahola kangakanani kubhaliwe. Lolo votako ukhetha lokho, uthi hayi cha, naku ke mne impilo lengifuna kuyiphila, uvota nje ukhetha lokho. Imbokodvo yona inayini linye lisentenisi lelithi konke kwenkosi. Nyalo nje ngoba sifuna ukuthi sibe current, nyalo nje lo lokukhona kulo 24 billion lokhona, bayadebate ke, badebate ke baze bemimisipha labo MP, bathi kahle kwabona ngekhathi kwabo, ngoba nembeza phela uyakutshela leliciniso ngekhathi kwabo, deep inside lakhona kuhlala nembeza, kuhlala uNkulunkulu, bathi kahle hle lokuthi vele kude labangakuntshintsha, bakumesi yenkosi letawubhilika, sebacedzile kudibhe ibhilike lokunemsinjwana, bothi kunemsinjwana la ikuyekela. Nyalo nje lokukhona nyalo, uhamba uyakhuluma cruiser, umixa tigulumba, umikisa ema vegetable kuletinye tindzawo, umi Maswati, ningathengisi ngebutubule benu, kude lokujikile kuhulumende wetinkhundla. Imfene ayilahli likhobo lwayo, noma bangafika banimukelise kudla, there is nothing new. Lokudla lenikwemukelako, nale nalama vegetable leninikwa wona, naleti moto letitsengwako, kuthiwe netigulumba letiluhlata letihambe ti imali yenu, tikhwepha tenu ngilele niyithelako, akubuyi ekuletinkhundla njengoba sakubeka minister wetinkhundla, nitsandvwa tinkhundla. Tinkhundla Maswati titoweba, tibulale, tibhubhise kuphela. Kuba phela Maswati bekufuneka ukuthi kube phela bebabona akudli bona, ngabe sebani empowerishile, njengoba nje iku-democracy ukuthi lo muntu uyamhlomisa kuthi atiphilele. Kube buhlungu Mageba lapha la. Lapha kumambala ahamba ayawumukelisa umhlonishwa Buthelezi, ahleti lapha lamadvodza, ngoba indvodza ayitsandzi kwemukela, kuyemuka sitfundi, ngoba uyindvodza, ngoba a-provide. So lengakubona kulesithombe, ngabona lamadvodza ahleti avele kancane lapha emeneni. Lokubuhlungu, bebavele ekhatsi emeneni, ngoba indlala lapha lokwenta labantu ba-behave kanje indlala, kuthi sisu asikweletwa. And bese ke angayendi ke maSwati le mistake yekucabanga ukuthi nabanikwe kudla namuhla, le mali letsengele kudla yahulumende wetinkhundla. Cha, maSwati, yetikhwepha tenu. Mcaphela umuntu lokudwebela ifisha, ayiblayisa, ayiblayisa, ayibeke epleteni, athi dlala. Kusasa unendlela yokuyigodla le mfishi, bese uyalamba, ngoba uyathi ukuthi iqhamukaphi, awathi ukuthi idwetshwe emfuleni, awuzange sowuphathe kwadweba. Buka umuntu lo hulumende lesimfunako singikhongolose, ngilolothi wena ufuna uhlonyiswe kuthi na ungumnumzane uhambe ulime, kube uyaphuma, uyahamba, uyahamba, ubuke emasimi akho amnyama sekhwisha, nakuvunwa wakhathi inqolobane ngetinqolobane, nakuthengwa sekufuna uthengisa umbila ngoba ngeke udle wonke. Le National Maize Board le yebukhosi nayo bese inciphisa le price. Lapha nje Mageba, ngike ngaya ngala, ngoba ngine branch ngala kuboSiphoco C, ngayohlola, ngakhanza ukuthi lapha labantu ekuthiwa hayi, thina ligogogo lembila silithengisa nga-50 rand, ligogogo lembila lenga-150. Hulumende lophilako kufuna athenge ngentsengo letakwenta wena lolimile nawe uphile, ube nesizathu sekuphinza ulime. Ngalendlela ke lo mbila losowuthengwa ngentsengo, le ndlela manyolo ladule ngayo, abakhona emaSwati ukuthi aphinza acuphe manyolo, aphinza alime futhi, ngoba ugcina tinkundla tithi qhubeka usebente, usebente, ufukuze, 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 wena uzophuma etiphanga for nothing, ungatholi lutho, uhlala ulambile. Nangabe utowuhlala utowulalela, nakuthiwa nje phekile inkosi kunebe kunene, abantu balakanyane, bantu banyathelane njengala lokwenteke. Sikhuluma tintfo letiphathekako, ndaba ezithi tintfo letiphathekako. Lokwenteke lapha nje ebuganweni, bathosiwe labantu balapha, balapha, kwathi nasekuthi kwase kuvulwa kuthi hayi, kudla kutaba utawuhamba kunamhontshi, nangu nawe uyawumukela kudla. Banyathelana abantu, labanye bacumukele emaphalishini, emisobheni, bahluma umsobho, bathi nya. Tisebenta kanjalo ke tinkundla, atisiyo umngani wemuntu. Angibekise nje, noma wena ungabe utitsandza, utihlonipha kangakanani, angibekise lapha nga Good Friday, kuthiwa hayi, akuyiwe kuyothandazwa nenkosi. Awu, kuyahamba ke ehlatshwako kakhulu ngile libandla leligi, libandla lemaZayoni. Okay, ngidalelwe khona eZayoni, ngidalelwe khona, ngiko ngibhlungu ngalendzaba le. Balayishwa ema-truckini, lalayisha umhlaba, lalayisha bosemende, lalayisha tinkhuni, langalayishi bantu. Siphi isitfundi sebantfu labayawuthandaza, labamise umthandazo enkosini yabo? Kude, kude. Hence ke sesiyeva ke lokuthi munye wabo uwile, wafa, wafa. So uyatibuta ke ukuthi wo nangabe bantfu labawuthandaza labembethe tingubo inkonzo lemhlophe lesenke, aclean emaZayoni, aclean and ayayigcoka inkonzo yawo kahle, balayishe evanini, bafike batintfula baye enkosini yabo. Lokho ke lelo siyakuswacela senkhongolosi. Ngiletinye tintfo letithi wena nawuthi uyahlonipha wena, but they strip your dignity. Imbokotho will strip your dignity. Imbokotho, ngithi imbokotho ngoba akufuneki sicabange emaSwati ukuthi khona i-political system lokuthiwa tinkundla. Tinkundla ngilendzawo la kufike kuvotelwe khona, indzawo la kudeliviwa, la ufike uthole khona ema-services, tindzawo konke akusiyo. Kwasala phathi inye nga-1973, kwaba yiphathi inye kuphela, Imbokotho National Movement, lesebenzisa lelibhala letinkhundla kwetama kudeliver kubantu, ngoba vela akudeliveki. So Maswati, nendlela so ke wena so uyabona ukuthi mina sikhuluma into letiphathekako la. Kuke kwabitwa Buganu, Buganu, laba labe baye ebuganweni nabo siyabahlonipha ukuthi bebaye khona, bebalayishwe ngemabhasi eNtabezitha. Kunanamabhasi ngathi ngemabhungane la nalokukhwebako la le endange, bebalayishwe ngawo emabhasi bhasi lebeka lapha. Nabo kwakuyawunatha, kepha laba labayawuthandaza balayishwa ngemalori. Abakuvaluishi noma ungaya wena uye wonke, ubede ivalue nawe. So hulumende wembokotho bakhona lala. Thina singikhongolosini sithi lo hulumende, ngoba nawuthi wena uyavota, nawuvota unika lo hulumende wangalelo langa lilungelo lekuthi aphakele lo 24 billion, hayi ukuthi ukumesi yakhe. Nyalo bakumesi yethu kuthi siyavuma yini lokuthi lo hulumende lo longasiye wesive, longasiye wenzandvo eliningi, lo welikhaya, achubeke aphakele. Indlela lesi i-assessment ye yakho nje uliswati nje lala ukhona khona, ikhona yini imithi etibhedlela? Ngiloko lokufuna ukusebenzise na utawuvota, ikhona yini imithi esibhedlela? Nyalo lesikhwama sisembi kwenkosi, nyalo tawusho yona nokuthi no, hayi, asenime ngemithi etibhedlela, ngisayawuthenga ema-BM, asenime ngeti-scholarship, hayi, ngisayawuthenga tindiza tami atenele. Kuthi te ngesikhathi ubonile ngesikhathi kodwa ke le constitution nale manifesto embokotho ithi konke kwakhe. So na ungena wena, ngithi nje sengiyangena, ubona noma ufunga lokuthi cha, mine ngiyafunga ngiyosebenzela inkosi, tindlalifa tayo situkulwane ngesitukulwane. Lapha ke ngile manifesto yalembokotho, wena sowutifaka kule mbokotho lene line linye lelisikonke kwenkosi. Ngiko-ke lama-MPs athi asakhulume akhuluma akhuluma lephasi kungenziwa lutho ngoba ku-dependent ukuthi inkosi itawufika ithini. Ngiko bantfu balapha kumaliza laba kwaqhekeka tindlu tabo, umthetho uclear lokuthi oh uma kune development, ngoba nabo abasho ukuthi development abayifuni. Uma kune development laba labatawutsintseka bafanele bona bancemphetelo babe esimeni le lesi hayi kuphela lebeba kuso noma kangcono. Tindlu chekekile ungena emanti etindlini tabo. Labe bala lesibe sesiyahamba sibamikisela sipheko kwathi ngakusasa imali yabo yangena. Ngiko lamaphathi mahle ngaloko Maswati. Lokuthi kunemuntu lapha longuhulumende lothi I can nakehluleka lona kuphakela lo mthelo wenu sine sita nakaphakela nge-teaspoon sine sita ngengwembe sitaniketa umgeselo. Ngiloko saya lapha samixa sipheko ngakusasa imali yaheleza. Noko ke sivile kutsi lalabangayanga la abakayitholi le mali. Kunjalo vele abakayitholi lesithi sinkhongolo siyakukhondema siyakugceka lokho kusento lesibi, ngoba phela le budget beyikhona beyiyabo yonke lemiti leleyaba ibe sishona phi-ke lelenye imali ngeke ke uyibuke, ngoba kufanele lesikhwama salelive ekudecide bukhosi ukuthi sisebenza njani. Ngeke siyati ke yalaba labangayanga lapha bawubulawa liqha ukuthi le mali yabo seyishonephi bona, ngoba phela imali kubonakele ukuthi khona sebasele njani bo. Kwaya-ke baya-ke labo MP leli bandla liholwa nguye uMthombeni nemntwana Nkosi Lutho nemntungu bahamba baya le bayawubhilika lelanga lesaya ngalo sathi nasithi siyaya nga-10 basibona haya senime kuseta libandla lelibuye phala bafike babayenga bathi kahle hle kuthi bede mali bagcina ngekukhawukela kuphela behind their mind nanembeza ngekhathi uyasho ukuthi it's impossible kufuna bona bayophothuka emadolo basheshe ngetibuko ngoba nyalo le 24 billion seyisetandleni tenkosi. Kusho le constitution ithi le constitution i-final say noma ngani noma ngebudget noma ngani konke kuyafakwa. Nakahamba nje lo mbhunu aya lapha aphethe lesikhwama ayosho ukuthi leni yapi leni ya konke it's fake, it is fake. Nasekwenteka bathi kuyenteka etasagijima athi sekune supplementary budget sekuyawuthengwa ema BM sekuyawuthengwa timoto tembi konke lo bese kuyenteka immediately akuphela isikhathi. Ngiko ke Maswati sinkhongolo sithi tsine asilwele kuthi kuyiwe etafuleni. Etafuleni kuyokhulunywa kunema agenda items lasihlanu lafaka ekhathi lukhetho democratic elections. Nangithi democratic elections ngisho lukhetho lolutawufanana hayi intfo lesha yebelumbi intfo leke yenteka kulelive. Kongolo siphela kusukela nga 1967 kwaba nelukhetho la khona yawina imbukodo yathola 100%. Nalo ke lolukhetho lesithi akuyiwe kulo kwasekuthi ngalo 72 kwasayagqumkela ke malunga NNLC athola inkundla letinsathu ngayibeka kanjani. Kodwa umntwana Nkosi Makhosini abewine elukhetho tonke titulo, waba ngu-prime minister. Hayi ukuthi wacatshangwa, waphengulwa kwabanjani, akazange. Kwehluke ngani-ke umntwana Nkosi Makhosini nemntwana Nkosi Clopas? Lokwehlukile ukuthi umntwana Nkosi Makhosini abehola i-political party, wawina tonke tinkhundla, wangena eParliament, automatically waba prime minister. Bese-ke kube le party ke lelewinile sengiyo-ke le letawusebenta nenkosi. Inkosi ayimkhomba umuntu from nowhere. No, kusuke from nowhere nje ukuthi abantu abamfuni ngoba nasuwine tonke tinkhundla, kusho ukuthi wena ufunwa sive. So seyide-ke le option yekuthi seyingakhomba noma ngisuku wansuku noma ngibani, seyide leyo option leyo, seyifanele kukhomba lo shidi wobani. Ngiko kuthiwa inkosi ingumlomo longacali imanga, isuke seyikhuluma on behalf of the whole nation. So lo lokwenteka ke ngalo 1973, ngiko ke lokwenta ke ukuthi lo khona prime minister akafanani nalo lowalwa ngetikhwepha takhe. Lukhetho ke ulwina anyhow, but kunetabi imbokotho leyatenda ukuthi ithole overwhelming ngaleso sikhathi, but they had a popular vote, ngilebe bafunwa ba. So umntwana Nkosi Makhosini wasuba ngu-prime minister, and he's the only prime minister who was democratically elected. Ngiko-ke sesaba amaSwati nangabe kuvela lithuba kuthiwa bhalisani, bese niyabhalisa. Sithi ke thina, hayi thina sodwa, sithi ke thina akuqale le dialogue, ngoba la sihambe etikwetidvumbu, sihambe etikwemlotha webantfu labasha, kunebantfu labasetilongweni. Singeke Maswati bese kulichilo ukuthi la kufiwe khona kuthathwe ukuthi kunormal, kweqiwe tidvumbu ngetulu. Sisakukhulunywe indzaba yeluhlame icale khona ngenhlahla lembe ebukhosini. Kwakuvelile lokuthi umlilo awuhlangabetwe ngemlilo, bantu basakhuluma all over. Ngawuzama Mageba ukuthi ngiyiphendvule nalendzaba lehle ivuvuta la ukuthi laba lesebahola bathi bayithethe phi mandate. Akhuluma phela Magebe, Maswati 51 wetinkulu, kwasala 8, bathi bafuna e prime minister lokhethwe sive, bathi bafuna emaphatha kanikwe elithuba nanga nalesibale sasibitiwe ngesikhathi sawaya waya. Bantu basho bathi asesetameni lamaphathi sesisive wona ukuthi wona anikwe lithuba nawo ba akhulume Maswati. La bathi bafuna prime minister lokhethiwe, abasho ukuthi akagqunyuselwe kuleti nkundla, basho ukuthi ngilona lotaba ne-popular vote lofana nemntwana Nkosi Makhosini, lotawina on the ground, awine tinkundla letinyenti, bese-ke so automatically so uba ngu-prime minister. Inkosi ke seyide lokunye. Sitawuzama kuyiphendvula le ndzaba lesin-congress nalokuthi kuthiwe bafuna kwemuka inkosi emandla. Cha phela Maswati, cha Maswati, phela i-constitution ya-1968 yasayinwa inkosi uSobhuza kwa leNgilandi nakuyiwa Zwane, Dr Ambrose Zwane, umntwana enkosi alala etikwetitebhisi. Kuthi inkosi yembeswe kuthiwe i-constitutional yembeswe kuthiwe inkosi nayo, ngoba yayiphela yona yayi umengameli wabo chief, yayingasiyo inkosi. So le constitution le liyatholakala lapho, noma kuthiwa nje i-Westminster Constitution kwavunyelwana ngayo. Nakathi inkosi Sobhuza yasishishimba nembokotho, seyishiya lamanye emaphaya. Zwane bamkhanza sale etitebhisini bamtitimisa. Kwakuyi-indication lokuthi asathi athi temaswati akube ngimi mninimandla wonke. Wathi cha, athi mangisi cha, kunemntu la tebhisini. So kwase kuyavunyelwana ngaleyo constitution leyo lokuthi cha, inkosi itawuhlala la, emaphatha ahlale la, leyo political party lewine lukhetho kuyawuba ngiyo leyakhokha prime minister, inkosi iyawuba ngumengameli, kodwa yuyingenela nani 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 politiki. Njenganakulokushiwo umhlonishwa baqede ukuthi cha, inkosi phela isungenela ipolitiki, naloku singena naseyikhethile ukuthi ingaba ne-political party, sekuphela kwabo ke bukhosi mzukiluzile i-riska naloko. So le constitution le kude-ke mandla sithi thina kubuyelwe lapho la sasivele sikhona, la konakala khona, lo munye uyashifta, so ushiftele esayidini lalomunye, esayidini lesive. So ungeta akhe emandla ngemandla esive ekukhetha hulumende of the day, hulumende labatamcitha noma nini. Angibekise nje nabe kuthiwa kungene i-NNLC bese nsuku wansuku soba ngi-prime minister, so uyabonza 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 uyabonza. Banelungelo emaswati kuthi no, NNLC asowubuye eceleni, asawukhetha, singakhetha noma iPUDEMO noma iSwadepa noma yini lenye lekhona i-political party. Banelungelo emaswati ekukwenta lokho. Kodwa ke bukhosi nangabe kuthiwa inkosi yadalwa ngiko yona ingakhompiti for power, kufuna ibe seceleni yona, imele ukuthi nangabe emaswati athite asafuna makhanya, yena a-introduce emakhaya, nabafuna nsukwansu yena a-introduce nsukwansu, noma afuna bhansi yena uyo-introduce yena, ngoba yena u-neutral, politically neutral. By extension ke endaba ezitha nalaba labo chief nabo babheke kusi babe bobabi besive, babe neutral, bangalungeneli lukhetho, bangasayidi noma ngangiphi political party, noma ngiyefika ne-t-shirt yami, ngibabe wami chief. Kodwa nasakho njengalolo khulumile nje, wathi ababulawe laba labafuna idemocracy, akusiye ke chief loyo, kubheke singawu neutral, ngoba chief ngichief fana nenkosi, inkosi ngebantu. Ngeke kuthiwa labangangifuni ababulawe, njengalolo kwenteka nyalo nje ukuthi kuphume umkhankaso, kuphume emabhunu labebulala i-ANC before, ayasitingela lala sikhona khona, kulandzwe emasotsha eRussia latawutrain emasotsha akubulala thina. Uyabo, ayikwenti inkosi le. Inkosi ngibabe wesive, kufuna sibalekele kuyo, kufuna emaphathi nakacabene odwa alanyulwe nguye, hayi ukuthi naye abela khathe lusakeni. Nalabo ke kuvamisile nje emageba ukuthi bese kuthiwa hayi, emaphathi akafuni ubukhosi, ngemanga. Ngonile sinsingemanga, ngiya-withdraw. Akusilo liciniso, Maswati. Kanjalo ngabe phela akazange eMaswati alwe, ema-political parties alwe, alwele ukuthi inkosi ibe ingabisabitwa ngokuthi i-paramount chief, isalibitwa ngokuthi inkosi, njengoba naseNgilandi enje kunenkosi. Diningi-ke tintfo ukuthi hayi, bafuna kuketula umbuso. Kude-ke lakhaya lowake wa-stage coup waketula umbuso, kude. The i-history yalakhaya ithi bukhosi baketulana bodvwa nga-1982. Inokho nje make wesive, lo Gogo Shongwe, lo ngiyena beshwe ngisobhuza ukuthi uyawuranisha lelive, aliranishe naMswati nenkosi Mswati wesithathu. Waketulwa, ubukhosi baketulana bodwa. Ngiko le history lesiyadiko thina ekuketula. Kude la eMaswati ake athi afuna kuketula bukhosi. Sithi thine la ngiloya ka endzaweni yakhe, akubuye sikhulume. Ngitsike Maswati, sengitawu-summarize, isikhathi sesihambile. Cha Maswati, godlane emavoti enu, noma kutatinkwa, noma kutatigulumba, noma kutema-vegetable, noma kusho nsuku wansuku uthi bhalisani. Maswati, godlani emavoti enu, thathani ipheni nawumake uyifake ebhodini, ungaqali ubhalise kulolu khetho lolu. Lusimikise kufeni, lusimikise emholweni la sike uphinze siphakame khona. Umane uhawukele nathi intsandzane letasala, uhawukele labafelokati labasala nakufa abantu babo, both sides, nasemaphoyiseni nakuma-freedom fighter. Uhawukele loko, wente loko, uthi no this time. Ngiloko nje emageba lengingathanda singicongress kukusherisha namhla neMaswati. Sithi no dialogue, there has to be dialogue before elections, dialogue before elections, dialogue before elections. Siphume nelukhetho benzandvo eliningi, sifune lelukhetho lwesive la khona Maswati konke niyawesulwa tinyembeti, loko lokuncane siyawuhlephulelana Maswati, kude lokuyawubuthiswa embi kwelikhaya thide, siyawuhlephulelana lokuncane, lo mthelo wethu siyawuhlephulelana. Ngiloko nje Mageba, ngingafuni ukuthatha isikhathi lesidze. Kuningi ke, singikhongolose, lokunye esingathanda ukukhuluma neMaswati ukuthi sihlolisane eMaswati. Inkosi wabusise eMaswati. Nami sengiphelelwa sikhathi, bengingachubeka kuse indaba ezitha. Inkosi nibusise Maswati, amandla. President, singahambi nebakithi, ngiyambona nobhala sowungenile President. Nobhala, ngiyakubona lapha, esikhathi sesibalekile, ngiyacela kukuniketa 4 minutes nobhala, ushwambakanye longafisa ukushwambakanya, nobhala. Hayi, ngiyabonga Mageba. Cha, sowukhulumile President Mageba. Bengakushwambakanya nje ukuthi ngagcizelela lokuthi indzaba ye-National Political Dialogue vele esolo sikhuluma ngayo, ikhongolosi iminyaka ngeminyaka ukhuluma ngayo ukuthi asiMaswati asihlaleni phasi sikhulumisaneni lokwakha uhulumende lotawuletha a sustainable development, a prosperous nation, lapho khona ma-political parties itawungena le iphumelele, enye kumbe ichube iminyaka ngokuthi iya-deliver ema-services. Wanyalo nje eyinkinga kune-corruption yasetulu, kune-nepotism, kunekulahleka kwetimali. Ubonile amaphilisi, kuthenga amaphilisi 150 million alahleka. Kuthiwa lapha i-corruption ithethe 7.2 or so billion kule minyakana leyendlulile. Vele nje is pathetic. Imali yamaSwati iningi, kodwa ngendlela lesaphatheka ngayo uyamangala. Sithi-ke le dialogue itawusisita sonke sinemaSwati ukuthi sihlale phansi sikhulumise ama-political parties, civic groupings, workers, the church, traditionalists, bonke imikhakha, kuhlale phansi etafuleni kwakhiwe uhulumende wentsandvo yelinyenti. Inkosi ibe khona, Khongolose usho njalo, ibe i-constitutional monarch, ingabi i-absolute executive monarch. Kusho ukuthi emandla ayo ayawuphakulwa i-constitution, ukuthi iyawenta naku nanaku nanaku. The constitution ihlonishwe, hhayi njengaleli khona. Leli khona i-constitution, inkosi ayathi nekuziyini. Phinda nje mathanda. Lokho sisho njalo ngamagama. I-dialogue thina singuKhongolose siyilungele i-dialogue. Noma ngathiwa kusasa asivele ematafuleni sawufika, ngoba siyathi ukuthi sifuna uhulumende lo njani, sifuna kwenziwe, siyilungele. Abayilethe i-dialogue laba bakaNgwane. Nawo nje le ngingakusho, ikasiphumelelisa i-dialogue. EmaSwati akayisekele i-dialogue. Indzaba yalolu khetho lolu soyichazile ukuthi ayisile, but i-dialogue ngiyo letasita ukuthi siphumelele singemaSwati, kube njengemave lamanye lakhululekile, lakhonako ukuthuthuka ngendlela lesho ngulabantu ukuthi sifuna kuthuthuka kanje. Laba baseMbabane West sifuna kuthuthuka kanje, baseMbabane East sifuna kuthuthuka kanje, kulalelwe bona. Njengoba president uhleshulwe le budget, ihleshulwe kuleyo nkundla, kuleyo region, kanjalo kanjalo. Lihlazo wena Mageba lokho ukuthi eMbabane, capital city of Swaziland, ibe the stadium esiphila. Lihlazo le, lihlazo ukuthi capital city ayina stadium. Angeke ngikhulume ngale sakalobamba, lesalobamba sikalobamba stadium lapha eMbabane, a sporting complex lapho imidlalo yonke yenteka khona. Kude, ayalihlazo. Inkundla ke le, imbokodo ke le empeleni leyo, khombisa kwehluleka kwayo. Angigcine nje kanjalo Mageba, ngithi khuthata emaSwati ukuthi akasekele i-dialogue, aseme ngalolu khetho. Tawuta lukhetho lolukhululekile lolutawaphilisa Mageba. Mhlawumbe angigcine lapho, ngingadli isikhathi sakho Mageba. Siyabonga. Awu, siyabonga kakhulu nobhala. Awusesivele siyabaleka, siyahamba. President, angathi uthi khona longafisa kusho, sibaleke President. Hawu, sekungaba ngilelinye ilanga nje kuvalelise emaSwati, sibonge ukuthi asilalele nathi besiyini emaSwati. Ngiloko nje kuphela. Inkosi inibusise, asithandazeni nebasalwane nabo bati ukuthi Isaiah uthi buya sithethe indzaba, noma tono takho tibovu njengengadi, tiyawuba mhlophe njengelichwa. Sigcwalise loyo mbhalo loyo, sita ngekuthula, asiti ngelidlame. Inkosi inibusise emaSwati. Amandla, amandla, amandla Khongolose, amandla ANC. Madoda, bona sengithi ANC plus NLC. Awu kodwa madoda, kodwa nje vele sihamba ndawolunye. Amandla, amandla leadership nobhala, amandla president. Siyabonga kakhulu Maswati amahle. Asibaleke silande Comrade Gift.